Siasa ligenderete koine kiwase kaunti ya Nyamira anena sechi wode chingaki obochori oboke bogenderete kwariganiwa bw'iki tariki 25 lituko lya lero omurwanereria bwe ward eyo ase Elieta Francis Amenya nigo anyara konyora ogosirwa korwa asabarwanerere babere oyo mukuru ase kiama kia KNC ase Elieta Hairini Murara nabo igo Jubilee Alfred Okeli abo barolekana komwa okoboko asoko musira anene koba omubui gosese bakagerete ati bakomwa okoboko nemirobilio yogo chikomo kora koba omubui asobochori obuwe bwariganira bosio kokona litukolya lero bakorawa na omo chief whip Silvanus Sosoro omo bunge kuri county ya Nyamira Josh Nyamoko omo gwimi representative Jerusha Mumanyi na boigo omubungo kitutu cha North Javet Nyakundi chinga kiba omerana ase kenyero kia ase skuru ya St Matthews gekendo eyo kutoka se ward ya Kerenyo nigo batebanga ngochi bare koenekia komwa chinguru chisaine omurwaniro yoiga elianyare koba omubui ase obochori munatukumanyigwa no muri kyoito Fatigadi Gisemba omurwaniriri bwekirugo kyobo MC asobochori oboke kurwase ward ya Ekerenyo nigo agendereire konyora ogusira okonene maiga yabarwaniriri bande abokonya bare ase kiminanike anena asobochori oboiga oboke umutyoni oyo chitariki 22 komwa okoboko bosio obochori oboiga oye we pulidi engiya embege bwaterioka kabugare ndenganki nkonya kuomerio motu igogo ekei oimokereri wigoro nkekei igotimba gechinge na witiriro ide yaya nembuya mono asengenjo mwanga ancherete abande nabo bari gochagotenga omusubati oyo bono tare kogenda rioka lakini mbancheranete aende bagatebanga swagabwo nayo manya gocha koebwa echenge buya mbuya mono mushikenya mukesengenjo nangaripishete Mwanjira ne mwezi pi nendo sorese kiama kia UDA Irene mbiyamono sana naende mbiyamono esengencho kwa amwire tobuaterane we make sure nga ekerogeke ya chira sa menya esengencha amenya nere gaki emyaka 20 nemenge gaki twamwariganirie asoe ase serikali ekoroku Kenya kwanza na pia abantu bari baye konyora mwarenge gocha kumubekera chikura moigweto dekeleire chionsi pichiso ase. Thank you and karibuni ajaiga nigo aenekiwa rero asomusangirikano omonene oge siasa ase rombe ya Kenya kwanza yokorawa no mubunge Onoth Mugirango muskecho wa Shinyamoko ntakete ko baenekaringa asenteni ni nale gotenno yidari omu lo mintuwe I could not make it asama skania manene nangita inson nasalia nincho ina babwatire nale gosaba mumbwatisie toge nainwe ase safari ye waroche 2022 asibabegete bet bakabeka igoroga aliegeta ekekia menya nke basinye mbarenga bako amenya echi amenya ase omusangirikano oyoiga nigo mubunge Onoth Mugirango muskecho wa Shinyamoko aerera otebina te konyarekana nende te koba inchena nyamacho Nyamoko ingende gotenena nyuma ya UPA eyue kongozo no musiko korukwa musinyalibo kera musiolio minto tanya gonsikara nchaete gakongongora sagutaronspy ensemo yaye chief whip ase bunge enene omuske Silvanus Osoro nigo aira chinga kiecho na kwerera chisababu kiria chiragere abaki chikurakurwa Ekerenyo komojora Francis Amenya puna omo MCA obo asobochori oboiga oboke narega ukobekere bunduke bwakere ruto chikura ninkobekere bunduki ndero ndakobekere bunduku 2027 emyake yebere mota kete chipara gose mota yete onye gota yete chipara mwake yebere ukiamba tebye siri Ekerenyo oye aso mwako yo monenusu omuntu bwekerenya ake sab
Orio tato gwakira ni ngamanyete. Ni ngamanyete rigeri. Aiga mna to ikarasta speaker no ara. Ababu speaker na ero ko bagachi committee. Chiogo ikarasa chie para, chie stima, chie amache no ara. Ababunge be county assembly ya Nyamira no bara. Orio ko boli chikuro orionde ni ngamanyete. Oje tamanyeti onde omonto bye kamanyete nyaribo. Nyaribo ka achari ndori amangana ndi amagendera gocha goikaga ikerenge kere bindo bya bera. Beka amenyaga. Amenya ama etosoro. Amenya ama etenyamoko. Amenya ama nyete Jerusha. Amenya igo ama nyete president ya igoro. Kitoko akira amenye gero nyore kere uya 20 magendera before 2027. Mwanchira ni boigo. Hinko ripota Gatembe koroiga gikendo eyegotoke meye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira. Inje Fatigad Kisemba.